incho muntu ogera nchikuriye kero kyo bwa MCA no yoroboniga imoteba Marieta akorukwo mweshimiwa Kennedy atuti nyameno nerogera ngende gesima inchikuriye kerogo kyo bwa MCA gesima esababu ochire egasi atometwe ya representation bwebire egasi atometwe ya oversight bwebire in state yoko make sure allocation y'abantu bagesima ward ya ikire ground ya korregasi oliro kolire pi obwate siyo mugakoli so the was oroje chiri nyamira ubunanyali bako nakomyeke go chigali bana baye bakomomesi the likes of ya musierega inche nagendo gisima ndaito ko chiko yekomboa empowerment nere iliego kiri ground was development chi project chikole tu gesima ward chikole tu project chikoro kubuna hewa okonyoranga ipara nere kolere from point A to point B etayo lakini okwande county wanyara noere era located chibesa musacho uri okorereki uri chibesa okori chicho nebisima biri ase public markets okukana nyamira kwanyoranga tayari dan ande tobwate chicho chinsafi na macharo ama yabantu bagwe saba chishedi chirororo okukana nyamira kwanyora ibintu ebimbiro ande allocation is was done ko wocheki round hakuna chipara onyekero yakoletwe yemo it was a shoddy job which was done entege tangani chipara korwe county igebe kirenga epare yekobe kwe morom egatwara neche makarabati 30 PQ asa makarabati makarabati ase PQ abwate gose 3.5 million wanyoraga para karo sirika bekirega kabombire ga yani muri kobogerana kachiete bakomwiro bakomwerio chibese chia makarabati conspire ne contractor ne china abantu bande county obeka munwa ngachikurigirira ngorana na mabera chipasari allocation ye chipasari onye chire 8 million obwato wena na 4.5 echindo beka muno ana maliga manene nchende ngogendororo na mangana ande make like now ngikenao te okwagache ebirasi mbiro bya ICT akonyora kogenda bakore hesabu echibese chia barokete chia ebirasi ase ward ICT umana kuruagacha chikosi sana oteba chibese chiarire ninjengende yet ekeroba etikorugaria commencement completion amount chikaitiwa chikapebekwe kwerende mbaiteti chibesa chigo chikokora ebirasi enusu chibeso cheje gukora chikole egendo kende ni potsimu a contractor as we speak no muntu mwabo ekera gukora kwerende because na kiora be MCA urike influence your brother be contractor that one is not acceptable so meaning no what interest bintu bune bintu wanja manyayiga madam kemuntu chibese chine tax talibu maana kwa ne tax y'abantu banyamira ntu wancha tukire tax y'abantu banyamira ebeso asenda yo muntu yomo that's why oroche bintu bisale getanyamira so ere igonta geto como tebinga achake go pack unango soiga actually nango soiga ngomusibande era nichibese nyane nyomba bwate nyane chiomba bwate nyane chibunda bwate igonkoni ngira nichibese echo chebagesema ekyare ne tax no mugako no agona tabenge tukite konya gero mwako rwani go beirenga muna ne bali mukigara ba muchandire aba MCA bali kinyamira ba muchandire ba komoro bakamutisia ngoko impeachment otayabono natigire bayo mwebende mwako ngoko impeachment onekera go chikokwana ta kokwana in public ngomanya tena na bwa bagontishira so igonda getoko na nyamira make sure kero mwana entakana onyore parcel right konyora masomo sato ko na nyamira manyanga chinsoko chiororo chirichi bwento konyora machi chiro siku chiaro siku unango kwa naiga thank you very much tora nacha unango kwa naiga omwana naro tu asomete nere ngakiyane era go somalisa primary na china go somalia kworo primary in fact ga gwetero cha sengenchita na chekolisa kugandalisa kugenda sako kuiranya so embule kama na watu nyingi that gentleman okoro Alex Makoli litende tomo bagetekanana igagwetaka kwa amatanga ntoki togende so ebintu those messes ntokonya bichekoba ekero tolochenga ndubwate ubumanyi bwoko gendoro muiso in fact 2 weeks omwana na kwerete esani level 4 hospital asengenjo ya poor medication mwana musini nyore konyoro mwana
delays kabororo eparerembe mwana yagakwa lakini sobo ige our neighboring magombo wote so lere igonta getoko gyondororo ntebya abantu bagesimanga kamoranje ngalibaga nimanyete bunango chiko bakore kwenda and for one that gotebi nyamina asine atana kolengeringa public participation nero ngakia kanto kagochicha kegochicha abantu bachikole kwenda because interest ya area B te ko interest ya area C ere agochinga nchukete nga inchumorore oko ochakia bande gento chibese chiagende contractor mumu manyeti supplier mumu manyeti subcontractor mumu manyeti yani gento nkiabete kabuga kwanyoranga okoni views ya bantu agandamana wote ya bantu nga inche ngocha nabagora ndego chukubanya bantu bachikogoro boniga ni na ubago chikotogora nga injuga tenena agaiga motokonyere ni weito ya asirire no manyitenga nyamira as we speak from where I come yes my word tayateyo ye chiro kero ya batabanga sobo gaiga bintu ntuma yatoguru mata na kai sambiri ya mugaso kitayanjiro igo sei tunyamira nonye netayeri ye sora nonye no ningenda tukobwati mbaga chiete bagachireta chitaya chichisora lakini okora nde bagachioneti bacho chibekagari ngo baru story monu bairanie bintu byanyamira to be specific bairanie bintu byagesima nonde naende I am meaning well as abantu hito balegesima. Right, mheshimiwa, I understanding mheshimiwa Nyameno is your uncle. Yes. No. Togo itaba. Kose there is no way oranje ko kolega snere maybe no be nonyene advisor yaye kwa advising akie bintu bitakiri. It is now 2 weeks na morangereti. Okay. In fact na morange twanyatena matanga Nairobi. Utawara aso mwana akwete we watch. Weapons korwa ase ward yaye. Kona montenga inchika abantu bakolirega na yitnyamira ngatebiwa chi modern shades chikolire kero ngo chiground tichiyo echo yagesima ere engiye bwata baka erosiri kisasa mu abantu bawe saba before batara kole chiro nero ngo chiground tiyo bohol eri World Bank yakoletwe nero ne allocated ngo chiground tiyo chishedi chipikipiki county government ba allocated chibese each and every shed 600,000 lakini kaniyo mbwanje nga chishedi boni gantu bugati nonyene ya shed abana bali bakwerose chishedi bali amawo bakaye why ngiko lute everything ngamotebi kwali wanja kiara boni ngati ngonyara go bugata birengeli kiara koranga na boyigo teteme buko week sitting ora ochiko defend yekero geke ngochiolo gwesarili ayegenda ngora ose gegotoka nga chibese nchirora influence nyotora lyokole orangeria abanyagesima obasaba mabera na ndo ba chi project cyabo chirwete Nyamira ikaiseko kwa opportunity yo ku work nere you can't you are determined koria. The problem is this, thank you very much for it. Nyamino ma this is the second term naso acholetwe arafu yondaga chaka agasororo akamana wocha gekora ompole akairaniwa kumbe toirani omwibi bweli marakabere igo tinkwanja ko kolegasi no mwibi. For your information madam ngabere, for your information Nyamino ne copy ya Ruto is the only MCA we have from UDA Nyamira County, is the only MCA to bwate oyo UDA Nyamira County. Igo like father like son. Right.